Manatu la te whai mai ia le tamā loana ni whantu le ala taua. Wa lele matu mai la ngira langa alia tama whai ngā. Ina wausu ma lele mai le atua e ala loto se fua ma sa manta wala vai vai. Se tai au tofa, se tai au foi na mai le atua. Tātou te moni aine a nganga ar fitalenga ia Fonomaitu. Mane sua. Patalofa antu ala foi le lasilasi o nei tai au fau. Patalofa antu la ufionga o tamā o tātou nuu la ufionga tofia. E mesolo masiofu. Patalofa antu ia ono tofia le tua e sos fatu fai taulanga. Patalofa antu e ala foi. Mo mai masani. Matalo whantu le la mua ia Ioane Poseko. Sunga matamaitai whai aonga, e mesen pai o le la mua. Ka pito o ngawhas whamatalanga e ala whamtai, mal whamalo e ala le ne yaso e ala fwoi, e ne tina ia i o ngawha. Mare no fwoi alo, pai au ainga lua. Malolo na sai, malolo na taua tai le yaso ma le tai au. E o mai asi o tātou moni la palapa o malo e ala foi, i moni mau e ala le yaso. Nā le tonu a moni mau le tai au le nei, a uma le tatalo, tu atu le awanoa e le se sui mai le laumua e tanu pasu. Maea, sui mai le ainga, lainga ia Fonomaitu. Ai whae ua ele mo le mau au tū e ala foi i le tina ia e ua ngafu. Mo le mau le kālesia, ma le mau o mātou tangata. Sa pale whia ngai e ala foi le whia au mara ngā luenga e ala foi whitalainga ia Fonomaitu. Tātou sisu watasi fua manu malo ke wiso e le sua fona tamā le alo ma le ngāng po ia. Pei o tātou te talo. Le atua o le alofa, le atua e nante au maia le tamau a inga o le tangata. Le atua nante au maia le loto mā whanawhana, maia ame na tangata na ia whakupuna i pēr, mata o le whātua tua pe au mai foiti ngā māptianga. O mātou mō mia, o mātou wāwhea, lo whirangano, lo mātou atua le nei tai au mātou ngō fie. Seia le lo mai lo langi le antu ai, e ala i loa nganga paia, na ia ina o mātou loto. Tāpene na ai mātou e ala le nei taulanga paia le misa, a le moni mauola e ala le soifua, le whitalainga ia Fonomaitu. A o soifua ia le nei soifuanga. Mantu te talo, a manta iati oe, whai fo iati oe. Mawano lau vienga nei e whawawau lava. Amen. Malau watura, sui mai la onga, ia wan tātou muna mau mua. Sauniga Tamā Fonomaitu
fino mai o le afiola i tupatisa. O le whatonu a o a katoliku i Samoa. Me ngata i lea, o le ia a restesio, o loo whawhare le manu le afiola nei. Maise, wo paanga ma o le mai ale tainga ya Fonomaitu ia pula flora ya Tupai mani suka ia uai masan ye le atunu le lava le moto le spia ia Fana o ton bosco o Beato Paulico Cornelio mai sa tau sa va eu no matuala to filau istolo so ai le fionga ya Tupai po le fitalainga ya Fonomaitu ya elon tolua e fa tu se mori mau fa pe ole mole sila fia ele paia was sounde mol mau ai o le soifua o ina ole afionga ya Tupai po le fitalenga ya Fonomaitu le ana fofonga le afionga i to ali le asolulu a o se mori mau Ave lo nei tangata e fai masui fo yo le laumua. Yo te mon mau atu i li soifua o aso umma o le fitarenga ya Fonomaitu. I le matou fo i maftanga. E fa autu se mon mau vapea. O le atua na ia au maia. O le atua fo i na te toe ave se i natu. Yo tatou fa manuina le suafa o lo tatou rik. Fai ona u whamtalaina le afionga ia Tupai po le fitalainga ia Fonomaitu. O se tangata o talemi. O le mea alofa lea le atua ia Fonomaitu. So o se mea. Mawhai ona u whatusaina le soifua o Fonomaitu. O se longo na e tau te sila fia a sa uni li ti a kono o le fai fe au ta pena le sa uni ngalo e longo lava i le longo na ona po o le longo ta a lingo a to le nu fa pena so i fuo Fonomaitu o se longo e momoli mai ai se fe au le lei. O se longo e tau mai ai matou. O le mea le whapea o na whai. E pea on whai atu tainu sola. So i fua o Fonomaitu yaso whai pea o le matou matanga. O se tangata o le matua souso lao lona so i fuanga. A ona tano ia Fonomaitu e whai le mea ta o le tawhao. Ia le whafonga mai whatua. E tawhao ai le mea ngata e tawhao. E le se mea ta o se whatanga whaia. I le taimi o le maros. A tanga ia le pa ia fo i male mamalu i le complex lea le malo le ua ye taimi le. O le tele i o ngā ruenga Fonomaitu sa whai i ngau tayo. Ia, la tau male au matua, male alala mai. Tō filau, pesta, ia manisi fo i o le auso ua le lau mua. Whai ngō fio ngā ruenga malo.
na o atu al malo folo I mea sa asa e Fonomaitu ma le auso lea. Le tangata e le mana o e tawhao mai ala sunga fua e tau las tōna. A whai fo ini fia le lau mua. E tau la mua. A ta pena lai Fonomaitu se vene. E matua I musu ai se me whale tonu. Upu ale whai so. Pe la I titi, pe te lele mea. Ta pena. E mawhai fo I ona uwha upuina Fonomaitu. O le pae ma le auli. O le pae ma le auli lea sa tiu ai le tua inga sa tiu. Sa tiu ai ton posko I mea whai. I le vā I fale ma le vā I fafu. Wafo I o lona tā pena ma lona sa uni lea. Whai aina I lau mule. Amu ia Fonomaitu. Nei lea sona mawhaasoa ai. O Fonomaitu. Na mālawe vea I le taavale. Na mālawe vea whaatasi I le taavale. Whaapsini mai le ia tea. No tua leo wala fua o waru savai. I le lau mua fo I savai o ngalue ai. Ai o latu savai. O toe la vea I fo I taavale. O toe fo I mai loi nei. Ma whaasoa fa mai atia. Peato. Wani meo oe o langona I lou la vea tawa. O whai atu ia Fonomaitu. Ia. I mea I taimi o langona le tua. Ia no siri po ili. A oa mai oe. O tali la Fonomaitu na whai mea tia. E o tia I alutu. Le ai mau ai. O ka kousi ilo ngai, familia kue la kung malo lola. Na soi ala ia, pamayatia. O er tangata lati le iei peato. Whaaluana e la vea e te leoti. O lau tala no whai e. Ai o le melen koe mai ia o le akua. Se I uma o tau ma pesta, tofi lau, o maunga, o sui o mato ainga whai aonga. Ia maritamai a whale upolu. Ia ona o latu ai fwoi le ma. A lea lau sola. Lea ua sola. Ia lea lau pe ona o whaia. Lea lau a mua. Ia lea lau so pesta. So atu ai mamaunga. Ia whapena. E se I longa lau a umala tau tino I matua lea. Ia ona ufato a waru fwoi lea o haua. Lea ngau lau le sona le na maua mai ia Fonomaitu. Ia oa. E se ha uia. Le mo maru lau mua ma la inga whea. O le malosi o lau tonu. Tono la onga. Taile lo foi a Fonomaitu. A ole fautua ma le tua lalo a Fonomaitu. Ia oki. Le ua ye swinga. Moli fatai le uso ia Tamā Fo. E tu sai foi fatai tainga le ia fautuanga. Titita tai taimi. Fono e la ngona pele a longo tono la mua. E le mawhai ona matinea la mepa. Le fatu le leisa e to la o matu tau whai matu tau aveinga. Manuia whainga malanga, maua lo tele le fatua, wha maise a inga ngalua, tātou tau whai talo. Ia maua se no whanga o tātou tamā. I le malo e wha vau maua fo ia le. So I fua manuia lo tātou tamā le whionga tu fia mal masiofu. Ai ngā te leo au ngā tofi le tua. Maua so mātou malos. Ono Yesu. Amen. Malo whaaftai le sui ale aunga o le tāru sanga. O le matala mai tamā tātou puri anga.
E nisi o tua no le aso le nei. Le na whapu mai tātou mōni mau. Ina ia turi pēra tātou taimi tātou iai leo wa ia lela awha le iwa. E wha mole o le talo mai nā tātou tamā le pureanga e leo ato atoa fwere malosi. E wa fia mai lawa e whatau nuu. E ala foi le misa tau alunga le fitarenga ia Fonomaitu. Ia sui ala inga. O te mātautia whatulou, tulou na lava. I le paia o Samoa o potapoto le malumanu nei. O te whatulou i lau tū, i lau ngangana, a o se anga i le tau tamali. O te whatulou i le lau ai paia lea, luma fale o lea tua. O te whatulou foi, i le paia o a inga na lua. Ai mai se le maabe ese, o wō mai e māsani, o e fua whai mai, o na o le vale alofa. Toi Sauniga o si o mātutua ngani. Tulou lama, o tau paia mo o tau sā whau whingata, e le o a iai sa utala. Ina ne i o wo o iai, o na lapilapea leo le ngangana. Ai, nu atua whatini o manaia, e tū maua e whabawau. Tulou lava, le paia i le fionga i si o mātou Tamā sao, ai mai seul masi ofo. Le paia o le au whainga luenga ngā lulue e le atua, a fionga i pātele, a fionga i susunga i te akono, susunga i whawhea ngā tau le langi, so se whatawhai tau langa. Ai a fo i mātua malolo manu malo le kale se metisi. O lo tatou whaatasi ai, le nei tai au matangopi. O le a pai atu sina au, mo le mau le toe tau mo le wina. Turo, tatou whaatasi ai, ma le fionga te sā, ma le mamalu le awa luma. E le toi tele se tala, ona, oka se maa nai au, o tau moli mau an po, o isi moli mau e moi, o isi moli mau e moi le titi, ia o isi moli mau ia e piololo. E tau talanga luenga, o se tala anga o mani, e le aisa o tala o te sopo ai, i le mafutanga mane, maiu, ma le lafa anau. O na mātou te le o mafutai, i mi nute se kone, tu la maso. Awane te iwa o whapea atu, e le i o le lima o mane ai, ai o te iloa, le taimi ana whai atu ai iu, le taimi whamasani ai, o ia sau ma le nuu mamau a o sabai. Ia le lopena apakaki e lei ha. O le mena o te le pia o iai. Ai o te o a au ia. I le matau mafutanga, a matau o usto, ma o tuangane, ma matau whanau. Ia mase o matau tuangane. Pele mamai. O mane sa utala noa tu le mane. Ona o mane. Le a mata mai e le ola. Luna ola. So o atu waila ia male. Swafa matai a Fonomaitu. Tono on matu fio anga neita to fio anga. Le pea. Ona to so o atu waila. Ia male swafa tupai. Mai ole nu o sion to lua. To lo. O manina fa na ula se fulma le ono Januari. Tasi iwa fitu fa. Lewa lima se fulma tolu neon tau sanga masina. E ono maso. Mai le laititi. Sa mata wola mai se
Ainga maku a makiwalama. Sila fia umaele afio anga nei. E lua matau fale. Matau fale i le pea, mal matau fale i se. O le awhai o whanaua matau matua, o le matau tina, le emo tau le vanu whaumina. O le matau tamā, sua whaniko no esen mā mea, mai le nu mamau a lea, o nganga ifo le vau le whanga, le ai ele ai niu sami. Le ai ele niu lea. Ia, e toa se fulu ma le lua mātou, ia o toa wa tulau. Na to e sea lava si o mātou uso la ititi, a o la ititi. Ia, ai ola msaifua mai ia mātou to se fulu matasi. Ua whai i langi le fō launga. Au se to alua, tua ngani to alua. Le pōmala e. Ma liu la mātou sa matua e asili olo i Amerika. So o atuai ma la mātou tua ngani so atu i asili olo i Amerika la. Wala aule atua i a mani. Wala aule atua so mātou so. La ititi e umaloa mani. O salu. O wala au whai ile atua tala tona. Whaftai mo tau wha mawhan whanang. Ile mawtianga nei a inga. E pule ale atua. O upu whasa mua. O upu langa nuu. Mo moia mama nua e lei whati. A sau mala e atia. A upu la unga wha am ia Yesu i lunga le mau. Am ia i wha noa. A wai wha mawhan whana i nei lātou. A upula Apostolo Paulo no nā tali whale a nganga o Timoteo. Wa e tau le lei. Wa i ui a te oi le tau sineo. Malo, tau tai ia. O mani lon tupu ai. E file mu. E fefe val. E alon ufa i atu. Wa pe o au lea. Tulou. Wal matu tamā. On malosi le aba. A faila po fea alu i ele wiki. Alu atu. E wha umu atu ai ko ngai bako. Alu atu e se. Wai fefe umai al fai tūna. Ile toi ina le whanga. Ona e wha alonga mai loa mani o leititi. Ua wha umu tu lau lenga ngana. E alu lafi la moenga. E fefe. La umasi o usala ititi lea ua. Mali watu. E fefe vale, e pala ai. Na uloa e matua, e iaia afia na pati. So tangata e ola e fefe. E vave ana ato e pati. Wa peolo na pati lewa, whamana vai nei ane te ai. Le whapupusi man mau. A onga tūlanga lua i le pea. A onga i whale ata. A onga e, ia, te lea onga na ave i mani whafo. Ma o lea onga lea mani na, o le kos lea mani na ave i Japani. Lea o saua lea wa alua i ai. O le whaasolonga o le laa mani. E le i misi se stepu. Sa laa mai ia i lea onga i tampasa. Le wa skiti la mun maa. Saua i lea onga ave mata mai titi a onga. Laa i le whaia onga. Laa i le pule. O mātou e ai waskepu ma misi. Sila fia lea tua, mātou te lea atua. Au mani, alu a le stepu. Saua i tamai titi a onga. Whaia onga, ula onga. O e lese tangata ngau ia. E file mu. Ai le lei o na mapaufa. E active. So se mea, le lei lan tau wha. O mātou to atolu le ini, sa mātou to awha. O mani, o au, o se o uso matua ia whetu, o lo maua hoi a whianga.
ngasa tino tiro matolu manari ia sama tu ini bica yan ua bal awina tol manari ia bea ia mata ita ini sila ia ulia lawa nak mata wala tu dia lawa man ama wala masih usole o ulau tu fai ngoi nai au wa ulines awa o te anu mai se asilesi esse é o mais o terceiro que é esse é o mais e mangal bena tato no matua pate tele la o te tapua inga ua e manua ma faiva malolo pensioni malekale sene o faiva tapua ia o faiva na malia pate tele la o te tapua inga ia ma ua ona wala no ta ua so se mea mate malanga ai mate sitia ele nofo tamul muli el watu wa pa ia masui o usa mo tuangani ele ai se ele ia lofa mo la tu pana na e alo lofa u mami mana ai man pele manga o amane se mia e velo aso uma maya o usa mo tuangani na tu pana na ia tuangani mo usa sa no to fa ia ia lofa uma maya ai fai lo con felice le el what's it yes fai con felice sama el eu acho mani o lo misca ya la misa o que fica mata ya o no lo mani me non so due así ya tuma ya la mamá no lo fai ya tama o malo lo e so mani so due ai fa mai lo e tuana na bene o malo lo parte tele ra mane mai do per fana le duos trofi ma você está aqui tanto ele te falhat ai longa ni se sai bote torunta parece Solo pulo, tu sa mai kalesia. Ona. Ua o toma matu. Ila fa koi punga. Mai ka fi al. Te ale ma fa fa ni lo pai man. O se lo tu popi. O te católico. Ai fa lo fa koi punga la masta. Ai me que tu se fa al. E ta o tu ai. Jalo fani yo le lu ni ya aga ni ya jalo fani ka isia le foi la wa vai mani ele o sau pani sau loa sau tu o le siona le fa au rami wa man ni le e bu la fa ma sai ni ma ona wa le fa mani ni macam apa itu? Oh, susah. Kecuali makanan, kecuali kecuali makanan, kamu semangat. Ya, buat dia mak. Ini sih apa? Ayo, makanan apa sih mesti mulai. Sesuatu makanan mau sesuatu. Abi ayah ni sana. Kaya umasuyo na ito mau uso ano matutulog matsukan ay pakiyaya ng buwan ulo iyay ko family ay sa pagtiti una lita kaya umaya siya na kasi sama yung matsuwa sa tuba ay yung sa mga sao kasi ay mesil pakiyaya ay mesil lang buwan ang pasko ulit dili ang mani Matu timo mo tele twa fa tele fa va no ai no to taimi taua au to ai o mai lo to fa twa fa va no mesel fa mo ya na te ya ma wa ya no tau to la ko ina so si ma si la ki ai to fa ma ya to fa to mo
Ia umo toto esi, ono le moni o le ropa, i le tua hana pe o nimi sei. Ia wako i le reina, e avia te pena i malanga. E tatou whamu. I oba tatou wā. Mani e tele Sauniga, la wakionga te akona ma se pātele, ma se foi o te anisā. Ia wā Mo so fa ia ko ia. Malo fa sai, ya foi mun mau ya. Ta to mun mau ne au tu ne yaso ya na. No ai foi ala foi ne te se foi ya nga fo. Ya ona matadela ta to taulang pa yon misa. Ya. O Tupai o sama fai ngā o le ale toi o isi wha matalanga o da o te ilo o te tasi lo minute ia o na na amata lea o le tatou misa ai le nei lava i tu asa o te mana tua ai le tala le fatu pesi whapea upa le fatu pesi e ia aso e fia fia ai e ai fo ia aso e tangi ai ona o le sa pele i le va ai o mo watu ia o le mafutanga ma Fonomaitu ele o se mafutanga fai ngofie o se tangata fai ngata ma e fa angalo ngata fo le matou mafutanga o te mana tua na ova ai Fonomaitu ia ta uia tu lole suafa wana mama sani lava le ngo mane na ova ai mana ia so ia o se taule ale a aule le tele ia o le nana o se ia ai na o fai ai ali o awe mamawa lo nu o te sau mai papa sa tau i savai ai fai mai lana tala ia o ai ke ai ia ole na ole fitu wa masina na ma sani ai mama na olo mateno nofo ia ole me mali matele ilongoa o ma ainga na ma so la lava ma o le ma lo ta topel ma fai poiponga ia fatu a longo lava o ma ainga ina ua umban ma fai poiponga ma fai ma o le tala fo ilaile po wala va tau tala e fai mai ma tele ke ua umba na ma fai poipo peita iane na ma tau e fa pa ia le katoliko nei ile aso tolu se fulo me ile lua afe a ole i fa nau le ma tamalo na lua ia o se ainga fia o se tomato anga teli a to e no fo mo to e mana tu natu tua ile mama ftanga se lau pasene totonu se lau pasene fafo o se tangata e to anga e teu umai manel mafali a alu fo ia ngalua i fafo le matou fanua oka e matua i matautia lava le mana ia so se tangata lava e ulu fale atu le mafale ia so i faapea tai mana ia tele te unga lua fale no wata ata leo fe ate e teu e lau tama fai ngaluenga ia faapea mai la ia se o lua pe a o tangata awe te fia fai tala lo mesa vai mamau e laki atia o fai atu ali pe ia o ena silio na e laki atia ia e faapea na o se tamai ese le fa mau popo ele mana o se me fa le tonu e ola to anga e ola fina o te mana tua lava le mafa na to lua mele amtanga e so o tau sanga e ala mana ile vaveao fai susu te neiti te tatanga mea fa atau fai mala umea tau sami fa to a alo ile a onga e alu mana ile tae au fa to a te a leonu o se le sona sili le ana o wa o ina mai le tamā le ainga o lana lava ia mau o le taimi fa ta ua lo taimi fainga luenga le fa fainga luenga lana fa na o lana lava le mau fa mole fa ta ua le taimi fainga luenga peita iane o winga le leina i o le tamā ai tasi lava lo na pona o le tamā nei sa fia lava i le awa e o lo le asfraile o le aso lea mātou te lewa ai ailo na tino i lea fiafi a wai uma lea onga o na whaapea pea atua i lava lea ia wahaluai aluai ia wafautua ina silo o matua o soifua mai le emo fautua ina ai tau wia le tuangane o emo tu wia lau pia nau a matano matutua le lua whanau ai le mawhai lava le nei tamā loa e fia lava i le pia aluai ia uwa ai atu
pei lava ale Tamā loa le nei wa matana sapa ati olo na vai. Ma o ilo ane ai, o ile ai. Pei a wa fai fo se Tamā ilo matu ale Tamā loa. Ia. O fa apea atu loa iai. Tuu manu o tele ita. Ia. Ai tei fo i wa o ile si tausanga, o to i loa fo i o lea fo i fai lava. O fai atu loa i si o to alua. Va ai o e awa lava e te tofo mai a te au. O le taimi lava o te ita ia te oe, ma lepe umal tatou a inga. Ia, wato atuli Tamā Fonomaitu ia i o ngafa. Awa, lau tala mo i lava, ile lua whelua sfulu, wa matua ia o wita mo i lava. Wa o fiu o te tatalo ile ali e fesoso ani mai, a mai se loto fou, a mai se loto lelei, a mai se loto whaamangalo ia te awa. Wa matua i sawa ti a polo e unga, mai lo umafau fau. Malepe. Ia, ona wa ai mea Tamā le ainga, wa matua i te le lava lo suinga wa ule fia. O ina, na sui ai fo i Tamā le ainga fa mai. Le ala a mata tu nei tate o lava i matau pāti. O te le toe halu na oa. Ia, o le na mao. Peita i ane, ele i suia lava la umafau. Ua se lava la umafau. Ile whaiunga le lua whelua tasi. Wa amata o na tale, se meo au kuso. Taimi whapene, wa tale. Wa whiwa inu le vai tale se itulo. Walu, a maitama i laula au fo i o le nonu fia. Ia, ai. Ua fiwa tolu whawa i tale ele te ali tale. Ai te iwa latu il fale mai, whaatonu wina ele isi fo mai, alo toi whaisau eko ia satu. Ia, ewa ai atu satu ina ua whaile eko, ua liki tele le fatu. A o mane, na maua ele skea na satu ile luafes fultolu, ua liki le fatu sa wha o ngala fuala au peitai. Sa whapena na alu tai tonu masina malu. Alu mea watu ia wale leila le wa ainga o ia. Mai toi alu watu. Wa whaale tonu te le fatu. Ile amatanga lua whelua lua na alu ailo ni usila mona ta o tonga. Ia o le mea na tupu. Ele i mawhai o na whaise ta o tonga. Le upo fo mai wa too late. Ia. Na whaile mātou whono ia wawhitangi si lava na iona tua whaafine ia maleu se fo ini usila a o leo te sumatu i nei. Wale se wha moe ia sa wha apema whai ona whaise ta o tonga e fesosoani ilo na whatu. Ia ina uatu umaile wanoi a te au na uwha apea atu la ia. Sau i nei mo le tolu maasina le nawa whai mai eile fo mai e te sau e te maafuta mai a te au ma tamaiti. Ia e loa le lei. O le mea ngata ile poto le tangata, e a mata i nā le mana whai wāwenga o le atua. Ia, na sau, ia, a unofo la mo tu e mawhau ili savali ngā Fonomaitu. Wale e tolu masina le ana whaatanga i le atua, a wali matau sanga. Ia, o au o te whaftai le ali i le ola, na to e tuu ai maise o tau sanga i tele. Na to e whaopopo mo Fonomaitu e o lai, o te iloa ele i mai ana ngā luenga i le nā taimi. Ia o inafo, ina ua fo i mele Tamā le ainga, ua sui lava lana miu. Ua leto e tango i le ava, ia ua leto e fia fo i e alu e tawhao po ni mefa apena. Ia ua te lele suinga, a o le i alu. Na tele o taimi o te tala noa le Tamā le ainga, wha mole tu uia lau pia. Peita, ia le tei wha alongo, e sili ale alu e inu pia ma ata atua i lava. Ia, e o wha apena fo i peona o mole mauina se asfotua ina le tina ma se ona tuangane le ma whai lava. Ona o te talo lava le ile atua, o au se tangata te talo. O te talo ile atua, o whai atu ile atua, le atua, wale ma whai e sa upulu nei Tamā loa. Tu ua tuia le nei Tamā loa, ia ua au e pule ai oe, ia e a o wa ile nei Tamā loa. I lou a lofa, ai le o lou to asa. Ia, lea o inga leo si o to alua na alu ai. Fai mai le fo mai e tasi lava le lita o le vai e mawhai o na e inuina. O lea na toi fo i mai e, wale mawhai lo na toi tango le pia. Awa ato e inu lo le pia, ia ua ova atu malita wha atulanga ina te tau o na ia inuina. Ia o le turning point lava le o Fonomaitu. Ua le o toi sa wafo e peo na mole mawina e la u whanau. Ai pau lava le mea na tupu le 5 tau sanga lea.
o ka se mai taita o loto mai. Ia sa o tatalo lava se soia ino yopu au mai se fangu fuala au le ono sai o te inu wai. E tali ia mi o Fonomaitu. Sinta mai mea lava ita, sta mai mea lava fai atu ita. Avala au se au whanau, hei, au mai le ipu vai, hei, ki le TV. Se ibanga nā lava o tu umai whawhusata mai te tifa tu avala au le ingo. O le whaingal mato ainga, o te loe tutu sa ma le whaingal au whaingal benga. O te whaingo aina Fonomaitu le mato ainga o le posi, o a ua le whailau tusi, o le maa whanau, o le maa au whaingal benga. Wa, ele e wheso tai Fonomaitu le maa whanau, e wheso tai ma ia tea o lana whailau tusi, o le whailau tusi le au whaingal benga. E whaapea nā le whaingal mato ainga. O se tangata e matua e strict lava i lana whanau. E le tautala lua e tasi lava le tautala. Ia pau alea, mati whaafesangai, ma na waloa whaafesangai, whai tala o le asu. E whai ama tala o le lei umai fōma misa. Ia whai mai, e te le tū mai a te awe, e se lava le mea le nai te sauai. Ia o winga i o si au tō lua e whaangalonga tā. Ina ua whaaswafa ina i le swafa Fonomaitu, ia. Sa langona lava le fia o le whaatau wa le tangata o lea a vele nei avanua e wha leo atua i la u wha awhetai tele i la ua fionga le tupu fia ma le masiofu. O le ulua i nofo lea ua ia mana ia se tautua le nei Tupai pai. Wha awhetai tele i la ua fionga le tupu fia la ua fionga whaumuina mo le suafa Fonomaitu na wha ingoa i si o to alua. Wha awhetai le wha ea o le tangata whaatau waa. Whaafetai fo i le aonga le staff o Town Pasco manai whanau. O te iloa o se tangata whaingatā, ia o te iloa lava silo matua sa aline le ofisa ia e tangi lava sa aline ia so umai whaingal ne Tamā loa sa aline ia o te iloa e whaamangalo ia Fonomaitu. Whaafetai te le lava le tau onu sa ia fo i o amio ne Tamā loa ilona mai taita. Ia whaafetai fo ina i o ainga, whaafetai si tina ia siniu le anga lilei mai fo il matau ainga. Whaafetai uso matua ngane, o uso Fonomaitu mana i ona tua whaafine, i le alo lofa ma le anga lilei mai i maa ua i mea malava. Ia o lea wa e alu Fonomaitu, te mana tua le matala noanga whaasama noa i le siaso. Te vai atu i TV, o le whasalau mai le ato lo matua o maliu, whaapele o se autala. Ai se lava o tiltina va be ana faile to olua Tamā. Ai amali Tamā no fo le leitina. Fa pe mai la yo Fonomaitu. Oi. Le lope o te mo ini atu lo faile to olua. Fa atu. Ai se ali i fai mai le na tala fa pe na fa mai. Mam, na lava te idungal market. Na te au de le ya. O fa atu. Va ai la oi. O te le polo misi atu a mea pele ai pe ioi. Ai va ai oi. O te le to e fia nofo se Tamā loa Samoa. Wa lava ia oi na e whaati ngā ulu mai a tea. Wa lava na whaati ngā ulu. O te le fia o toio sia fo ini a inga Samoa. Se iwanga nā lava dad ua sause milionea mai Amerika i whaamara malama mai a tea. Watu au toe ioi la ia iai. Ai wana o oe lava la upele. Fonomaitu sauia ina alu. Whaafetai tele mo mea tinga, ma mea suomalie, ma mea oona na e whaia mo au. O te whaamangalo ia te oesi au pele. Ia e te alu mali o loto ia te oe, whaafetai mo mea uma. Ia manuia tele lau malanga. Whaafetai tele lava, lo wanoa le nei tu aso, so i fuono Yesu. Na te tele olela tātou alo atu na mutanga tātou taulang paion misa. Ia waina fia mo mau ia. Na sila fonga alo fole tu ala mo ni mau. Ia ala ngā ruenga foi sa Sauniga Fonomaitu. Ta paina o tau loto mo tātou fina ngalo. Ia wana taulang paion misa.
pe abatu se pati whaftai le atua nei tai ao. O te manatua o le toisi ia se matala langa. Au le nei tai ao, le a whai alo leo, le angai whai ngata pa ia o Samoa ua poto ia i sangata telesia nei. Le a whai alo leo e whai mafonga tau mori o le fionga ia pātele pātolo, ma pātele ofa, pātele e kuasi o le tuainga malia i le pea nei, e momboli atu le whaafitai ma le whaafeiloai i la ua fionga le aki e pikopo Samoa. Le fionga ia Mosese Vito Liotui, ua mamalu mamaualunga ai le nei tai ao, ia i toe Sauniga whaamawai, ia o le tamā, o le tātou waonga i sangatu poseko, po le pule o le tātou waonga, le fionga ia Fonomaitu sua mane. Whaaftai lau fionga le ake e pupo mo le whaamanoina o lou taimi, ia awato e Sauniga, ia o se atali i fo i sa whai ia te oe au e pule ai i tātou kolisi sangatu poseko, i tausanga e fia au e iai i tātou laumua. Whatalofa ia fionga i o staulanga o tātou poto le nei tai ao. Awhi fio mai, tala mai o tau ao. A fionga i ti a kono mo tau wharitua, fionga i to mai taisa, felela, ia malepa ia o le ainga whaia o ngā katoliko, ma loa fua o maua le nei tai ao, whaafetai lo tau wa fio mai. Ia e le whaangaloina, le fio mai ar fionga le tupfia, a fionga ar whamuina, ia male masiofo, whaafetai lo titi whaitama, o se alo e whaasino le tātou e kānesia, ai maise o le tātou walana whanga. O la wafionga foi, ia o le lupe whaalele po o le nofo whaarioli a le suafa mtaafa le tama ainga. Ia afio mai malau masiofo, ua maua lunga ai nei tai au. Ia lefo ia afio mai ia teresam le ainga ma le tātou ainga, ia malepa ia uo mai maasani a sua, mane Fonomaitu, ma lo whaaftai nei tai au. Leo la tātou uo i le tua. Mo mori la palapa i lona soifua au na ai le ngata i lea o lana tautua ia i le tātou kolisi o sangata poseko i le tele o tausanga o na lue ai. Le nei la tai au le pa ia ma le mamalu o le tātou au fia au mai spati o whaafeiloa i le fionga le aki e pika pō ia ma le pa ia o le tātou ainga. Mua ia ina mua. Le suafa le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Ia whātasi le lima auto. E loe le lale me oso a e aile tai au fōu. E loe fo e le la le panoa e ngoto ai. Na sila fia le e Fonomaitu. O lona taimi nei. Na vai malima, mo i uma le whanau le kalesia le penei, vai malima mo le lau mua e tanu posko, e na sila fie e Fonomaitu, o lona taimi le nei. O mai la ia, a fia mai maliu mai su mai, tātou ave le mua le tua e le upu, ma le ukalestia. Fai le tātou taulanga whaafitai. Fai atu lo tātou tapa au le langi whaafitai mo le mea lofa lea. Whaafitai mo mane. Whaafitai mo le mea lofa i le ainga le ekalesio lo nanu. Ai mai se taun posko. Ia. Alala mai lalo.
alo tu le fionga e patele mo le whaafaunga, sakramento le baptisonga. A mata lava le tātou sauninga le whaafaunga. Ai tātou mua i malai na tātou to ele lo tātou matai. Whaamangalo ni seo Fonomaitu. Whaamangalo ni seo i tātou u malawa. Ia pa ule tanolo na whaafaunga mo i tātou. A vea o e mau o suli o nei sakala meta pa ia.
Po le alo tātou vai le nā tūla whale tangata. O le alo tātou e le lea ma le tātou le atoa. A le manu malo ke liso, i le la au le koluse, na tā whaiata o le wha moe le soifuanga, ma le ola whale tangata. Ia lofa mai a te tātou le atua e ona le mana uma, wha ma ngalo tātou mai a tātou angasala, ma tai tātou i le ola e whaavavau. Tātou tatalo le atua e lo mātou tamā le ue walau lia lo mātou so lo mātou tuangane lo mātou tamā fonomaitu mane sua mai le nei o langa whale tangata le tamau le angalo whauma Ie whātu mawina lona whātu tua, ma lona whā moe moe, wā oe lava lona amatanga, lona iunga, na ia ola mo o i aso uma, o lana au au na whale tangata, ia maua sona no whanga lelei, i lau maota i le langi. O la mātou o lenga lea, o nau ke li solo mātou wali.
O le fola folanga. O le nei, o oe la uatali ie, ia faa malosia oe i le alofa tunoa o lo o ia Keriso Yesu. O mea fo'i na e faa longolongo mai ai ia te au, i luma o molimau e toatele. Ia e tu ina tuwai i tangata faa maoni. O e ua mawhaia o na aoa o ina atu inisi. O le nei, ia e ono sai i mea e tinga ai. Whaapei o se tangata tsau elelei a Keriso Yesu. Ele ai se tau i le taua, na te whaalawe la bea o ia, e ia, i mea o le olanga sama sani ai. Ina ia whaafiafia o ia i le na filifili ia te ia, e whai matangata tau. A whai fo'i e whinau se tasi i le fia mā lo i tausinionga. E le whaapale ina o ia, pe a le whinau e tusa matula fono. O le e ngalue i whanua, e tatau o na mua i maua e ia le fua. Ia e mawhauwhau i mea o te whai atuna, o na fua ina tuai lea e lea li ia te oe, le loto matala i mea uma. Ia e manatua, Yesu Keriso, ua whaatu ina mai o ia, na ye uoti. O le whanau lava a Tabita, e tusa malautala lelei. O le upu a leli. O le alia la o le alea mamoe aia, e le ai se mea o te mativai. Nā te awea o i le mea e iai, le bamua o te ta o toi. O le alia la uleo mamoe o ia, e le ai se mea o te mativai. Nā te awea o i le mea iai le wamua, o i te ta o toi. Nā te taitai a te au i tawhatafa o vai e tawhele mu. Nā te whawhoisia mai lo uanganga. Nā te taitai a te au i ala o le amia tonu. Ona o lona suafa. La vaina usavali le manu le ata o le oti. O te le pepe la vai se mea le anga. Awa o e ta te whatasi mau. O lau la au malau to o. E wha ama whana whana ina ia u. E te lau mai mea i le la o ai mao.
Ilu mau hei tamai a te au. Wa e whauina lo ulu I la sua o. Wa tau masua sua la uipo. E moni e muli muli mai a te au le angalelei ma le alafa. Ia so umalo uala. O te nopofo I le fale o le alii. Ia so e te le lava. O te whawhetai atu ia te oelo utama, o le ali o le langi ma le lalo langi, ina ua e whaalia ia mea I tama vale vale. Ia whatasileli ma outou. O le wholofolanga o le tala le leia le ali, mai le evangelia pa ia Ioane. E tele mea e no nofo ai o tau, I le maota o lo tamā. Aua le atua tu vale o tau loto, I o tau whatua tua I le atua, Ia whatua tua mai fo I atea. E tele mea e no nofo ai I le maota o lo tamā. Ana le ai, o au whai atu I ate o tau o te alu, e sauni se mea e no nofo ai o tau. A whai foi o te alu ma sauni se mea no no foi o tau, o te toe sau, o te talia foi o tau, ia whatasi mao, ina ia iai o tau I le mea o te iaia, o tau loa foi I le ala I le mea o te alu iai, o whai mai toma ia te le ali ie, mātou te le iloa le mea te maliu atu iai, mātou te mawhaia whapethea o nei loa o le ala. Ua whetalai atu Iesu ia te ia, o au nei le ala ma le upumoni ma le ola, e le alu atu lava se tasi il tamā, pe a leu I mai ia tea. O le tala le ia le ali
Mono o se ka me ala ka pese le ki fia e ka pe a lua o mole. Ma si ofu ke lua ka ai. Whaftai tātou ai ngā pēs, ma le lau mua. Alunga pō ngofo pō le awa e lei, mau au se pō kalamea a mane, whapea. Ai kau lolo ma whawhau pēse le mono, wa lava le la unga ngā mō mane. E ko valu alo ma whangau o Samoa ngā ave le kua inga Salesio. I Filipainga, the Philippines, o ngai whaakule a o ngā le i alafua. E le lopo wheme au mai ai whai a onga. E le ai pe o kolisi e, o le ai le a onga whaafai a onga e. E mau ai whai a onga.
e ngā maka la fua, au kilo le kua inga salsio, where can we get whaiaonga? Le ngā ave lo le ko vadu, mō mua lava ia poni ma whauma. Ia whauma wai whawha o poni la wa maliu. So e lo ma lesko ongo, e au lesko o lua le la vei fola, ma fo i mai ngā o fola ngō whaonganga. O le kulupua mane, e ko o wha, fo i mai ngā o mane ma tiu na paunga a isto, ma whaonga e a. Kusala o mane, o tiunia, o fola, kusa mai le ko o vanu. Ngā le ko o lima ngā whaiaonga le lau mua, o poni ma whauma, o fola, wa migrate me ngai o le laki le se. Ia e alu e a mane ma tiuna, ia ma vai tiuna wa le se kausia long ki ngā. Ai alu e a mane ma istolo, leo o mer kaimingei. O leo langa a ko mane, nga umaloanga onga I Town Posco, Filipainga, Town Posco, leo ka oko mai I. Avelo nga ola, mo le lau mua. Vai malima mai le fo I mai, I whafo le kolu kausanga ngā onga I Philippines, e le I koe kepa au kafa, o le mako whafi ka uli a ngai ai, I ngau kai ala fua, o le ngaoi e politeko, o ka maiki whaia onga I ngau ka. Alua leska I miwa e makauri ele mwhain kompit tong posko politeke, o kupe le malola ia I ngale sawa ala whaakoluinga, whaafainga le kokongi I alu kama I o. Ka wo fo istolo mamane ang ko huli e ya lo istolo mamane a. O mane nga faya ko ke ofo. Ya vai le alu ale ka mane ka wai wala ka. Ang le alu I ma ko istolo pangulo le politek fo istol. Pa wal kala polo maake ngofo nga ka ko aingala. Anga lei mo se malvaenga ele afo e ke le mo sa fong pia istolo mangai se kulo lava sa uli fa tai pa ke le mika sa faile mea le Town Posco ia le solulu ko ngai o ke le iloa. Ngā le misi ao ngau kāo sau whao le loku ngei ao loku ngei a pākele. Whafkai pākele lo walofa le epikopo, pangu e misi a koa I a mane. Iau sau wheo ko kuri ko I a mikala wa mai ele misale o ke whaia. O mane, ilanga pule le a onga. La wau kilo e wa lengo New Zealand ya u ko finga le ya paker kaisani sili aku le pule manelo mako uma fai au sa pule ngauka o a o pekelo o Chris le palangi o sister Mongika for the hands a ko kilo ngei the computer o ai o pule ngei le ya ka mai ki le pele Le Fonomaitu, I say, he has the heart of Town Posco more than all of us Salesians. More than all of us. O saungi usilo fa e mane wangingi I ale onga ele manga I ngingi I te vai la kamai le kwa I umai le primary school.
O le kala lea mane ngā ungofa mai. Ia fo i taun posko po ai ai suru mai fai ko e kalia. Sele o anga me se vai le ngingi e i ua kula e pepepe ka mai. O ma umpe kelo a ia 12 kwa uma kwa kalia ngau ka. Al mele ia ai longa ngai enka ka ngau o le 12. Ale pa ie fai mea o ngai i secondary school o ku i taun posko. O le kalia mane ngau le mwhai ngau kai ngau mai. Ke lo foi taun posko po o ai ai sulu ako e kalia. Whak, sele. A le luang ingi i ke le a whai se misa e whai ingan ka koa o ngari ngi o ka. A le ngofo i ngā mane. Le koe ai ma se misa ke lo koe whaalongo ka uvalea le ngō taun posko. Le lope anga laua kalia e mane kenge. O la kei kongo le au fongo e wakuru kalasanga mane. Pe mawhainga ngā ulufale kenge i taun posko. Ka kalangoa mai. Ka kalo mai mo le kusi lau ave mākou. Ma lau leadership team e ave kongu ia ka mai kai. Whak ave lo le alea ngālanga o le awakua kenge e kaiminga o e whaia onga ma istolo. O lo pala ai ke ngeki le anga ia o lo ma istolo. Ia ngala walua kama makua. Kalia lo kenge. A waso i o la iki mane, wa vai vai ngau mane, i u au ke ika. O le fai ke kenge ia. Ia lea ua makua wa kusa leila uma istolo. A la ua makukua ua kamalelei. E kolo pulo ia istolo ma mane ma peako. Ia. Lai maua. E kele me maua isi me lelei ala vaanga le. A le faku mo taun posko. O sau New Zealand mai wa ika ua pule ia maa ua lea. Faku. Ngo wika wa pule istolo, wika wa e pule. Au leko o kele makupawanga me ngo wika ai. Awa umala wika. Ngo wika wa pule istolo pule o e afa fea mako fai au fela me la o e pule ai. Ia wa koe uma folan ngā ika ia wa lauki kilo kwa le alua le aonga. Wa sekia. O laku foi mai mane fai sau kala o whaku sanga fia alus ka mai kiki iskin kik tang posko. Oi keng St. Mary's u keng ke kolise. Fai wo ai. Ai o ko ka mai ki puna o e fai kama puna o ma. Ave le ola ko le ka mai ki le pele pa fo le mengo complain na yaman. Wa pala le sa le sao o le pe ka o le la samo. O le anga o kuai le va o ko ia inga. Ai o mai tang posko fa ka. Fa le fa se o e mane nga fa ya pa ke le crise. Fa ka ko va ala o fiula o mai fa mua nga va ele moskula. Wa fo ia va ko o ko ia inga. E au koe mua ua whaileva a fau. Kasi ngā mea ngau complain na le whaase si ngai whaia pākele krise whaakau lewa arko ngu ua le wa kau whaakau. Ele i mua le ngā mua ele la sa mo kau ngā waku ngauka. Ele i umia e pala lo a. Ese le lei o le ngai kama. E vidi mai. La ua fionga u wha luonga u whakea o e la kuli le pua pālangi e ki whamai e kuupe i ele avangoa. Le lau koe kakalo aku, ua le mawhainga le lei a ia e kuengi lau kaimi al makua makau kia. Koe mai aska kasi ngā mai. Koe mai le kasi e mane, koe whainga luenga e kuengi. Koe kupu voi le si mea, ele koe vili aku mane kuri lo e mane ako akau mo. Kuri lo ako akau muri mai. Au e ke ika waka. O ke loa koe vili aku fo ikfa mai ku o e levango. Fak sole mo. Wole koe eleska kua pālangi lia ngā wakuri ali wa.
ai kolo pulau mane alu fia alofa ku mai le au Tamā Fonomaitu le lungo le lang ngai ki wa la ve kongo le Hall of Fame le au sarsio. You did well as principal. You had the heart of Tamā Fonomaitu. Fa mai paulo ya ki mo keo fai kaunga mua le so. Se trust ya Yesu po apa inka Yesu lo kayala o lau karika a le anga karika el kamalea. Fai kaunga mua a o Yesu le loko ola in fafikau a kakalangoa nge amane. Au fafikau lia le aonga fa but you doing well. Loko koa ole kaimi muli anga mafikau ia imaman. Walu kongia u nga fail mea le SQA le nga whaakau ai fo i mea o kaulima Tamā Fonomaitu le pia pa. Pea le masinga e o yungi. Can't remember po le. Au video fa soli fa lo ngo le whaakau ko makakuai. Mai o loke i le pa kai wakungi o makakuai. E fier kau. Mai se lau lo sfu. Sole o mea ngankai lima ka lai lo kai mea ngā mokwa baver kau kāson. Pat nga aka fa mai okay lakula sau mai ale pia pak mo mori aku ia makakuai kai le official e pipo ele laku ko ngala kwa farking wa ku makakuai al koko inga ngale mo wan wa ko kong al wa kong ile lu se la fast food o makakuai ai ke fa mai o lele la fo mai lo me lo for ka ko online fa soli wala va nga kupe ale mimika muli anga lo por melo va ve alwa ole online was so successful ya ma ko wa ya Tamā Fonomaitu was ke amale lo se la wa fele online fa ko va ko la kupe nga wo anga ave alo ka lo fa o ke alu ese malonga ofisa wa limas fu kasi fa kai let's kai that's him. E lo fusu mo ngaia e fusu mo kama makenge ia le lau mua mo le fale a nga fou lau fai kala mai pikolea ave lo ngaola mo kupulanga o Samoa o le fongo maiku ngai mimika ile la alfanga ngai mimika ile ainga lea mimika ai le leo fa kofi mai walima fa ko lava nga ka mai ki walava le lima ia le walava ya e kaun ko mika le maka inga le nga fai kau kusiang nei o ke le lopo anga maria po o le kenge le fai kau kusie pele ya man wal maka inga le lakso o ia le o nga ya so ye e asi mane ala foi Philippines mane la ku fa mai e fia vidia mane ia ka ke fai alo kalo ia vai le le nga le apuki fa le ainga sa wa mane si le ainga ilunga sa wa pule Tamā Fonomaitu ma le lua fe sulvan ka mal kai min ngai e le fai ngo fie le pule le onga lai ngau ka o mo le suanga ka o me run ile onga le lopo ko e alu lunga le koko o mane o nga wa fia le online le nga uma ko ngai ia o mai lo ka ko fai le staff fa wow pe ki pele speed ele pelo la kala ele ko e misa Tamā Fonomaitu le ka usanga nga misa mo ko ngalo le yo ka mai ki o nga la mo ngai kai o makamai ki le anga ila vai kai mi mo fa misa e ngala vole ko en kamai ki le pe nga ka ia le paia o le afia mai maunga kele se o maunga iki pa wanga le la unga le aso mani wa avelo ngaola mo siong ko lua makamai mo siong ainga e faile makafale i faile makafale o kangaka le lenga ia fa kai for ko kiki fai kama ya mane ia lo war au ke manga o ka ko ke moli nge misa not only for money au se nga ko finyo ana maria nga maliu la solulu
Lenga maka le live lenga fai le ola tompos. O le kala le mo mai kangi le maka ki tompos. Mamaliwa ia Ana Maria. Ana Maria. Ua ngalo fea ke ole ngorke. Ka ko kalo mo mane. Ia yo kalo mo i fumalonga sister. I ngai kaim. Ia ka kalo fo i mo le kausi. Maka maiki. Ia loko koa wa o kikilo e o whaia o mane o le kenge leo mako ainga whaia o. Mane ma fola kenge o lau ainga whaia o nga lau kaim. A o kama ia o makua wawang ka o kama. Ai pe o le kenge lea ma le whawhinge leo le ainga whaia o nga. Ma fola. Ngal paunga. Aisto. O mangu uma isi au waenga. Ngal pau ia o kama ika i o kako ainga whaia o. Mane ia. O de pes, so a for Tamā, le alo le anganga pa ia. Tātou tutu lai mo tātou talusanga whaalawa i tele. Let us pray for our Holy Father Pope Leo XVI and all the clergy, that they may shepherd God's people with gentle wisdom and pastoral charity. O la tātou o lenga lea I leli. Le ali e whafo mai. Let us pray for peace in the world and Samoa, that we may view every person as our brother or sister and replace hatred with enduring love and respect. O la tātou o lenga lea I leli. Le ali e whafo mai. Let us pray for the elderly, especially those who are at Mapui Whangalele and Longoipulotu residences, that they may be comforted in loneliness and strengthened in weakness. O la tātou o lenga lea I leli. Le ali e whafo mai. Let us pray for the souls of the faithful departed, that they may be welcomed into the eternal peace and light of God's presence. We pray especially for the souls of Fonomaitu Tupai Manisua and Salu Sua Falaniko. O la tātou toi o lenga lea I leli. Le ali e whafo mai. Manuia Maria, tangata uma, e whalamola, mo e a te oe, tato vive e amare, tato vive e lona sua fa, angelo pepese, lona mamalu. Tato wolenga umalava ona o keliso, lo tato wali I.
Kawale. So matua whawhineo tau talo ne tali leia la tātou taulanga e le atua le tamae ona le mana uma. Ia talia nei taulanga mai o lima, o ni inga mai mapano non suapa, ia ngā koe mo tātou ona e kare sia mo ia ato. Le ali e talia le nei taulanga mātou moli atu, mo Fonomaitu, mane su e le ne yaso o lona fale la osinga. Ia whamaina i e lau alofa. O na vaivainga whale tangata. Wa lau le lei lau whamangalonga i so se na iai. O le mātou o le ngalea. O na o keli solo mātou ali Ia fatasi le ali I moto. Ia fatasi le moto. Ina sia io to loto. Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le tua soifua whawau e o le malosi malawa, e mimita I mātou e whaftai I te oe, o no Keliso. Keliso lona toi tu mai le oti,
na tawhai ata lo mātou whamoe meoe. Ke liso, mulona toe tu, o ta whea ile whanonoa, a o tupu a ile wholafolanga fia fia, o le ola atali e whawawau le ali ie. Mo lau nuu, o le whātuatua, o le ola ua suia, ai le i wha umaina. A oti le tino o mātou no whanga, whaalalo nei, maua e mātou le no whanga e whawawau le langi. Ma whanga ia mātou whātasi mā ngelo māle ka ngelo, au pa ia umai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lau vi inga. Le alia ue matua pa ia lava oe o le punanga o pa ia uma. A wina mai lo wanganga e wha pa ia nei mea lof. A vea i lātou mo i mātou. O le tino ma le toto. O lo mātou wari o Yesu Keliso. Au leitu i nātou i le oti na ia tali e lo na lava mali e. Tango i le areto ma vatu i ati o ele whaftai. Tofi ia le areto ma watu lona au soo ma le whape atu. I nāwhitango fia iai o tau malava ma ai iai o lo tino le nei e fwoi na atu mo o tau. Mai al tau maftanga ni tango i le ipu, to e watu i atu o le whaftai ma le vi inga, tu watu le ipu lo na au soo ma le whape atu, i nāwhitango fia iai o tau malava ma whainu iai, o le ipu le nei o lau toto, toto le whenga inga whau ma le whawawau, o le a whamalingina mo o tau ma tangata uma, mo le whamangalo ina o angsal. I o tau whaia le nei Sauniga, ma whamanatu i atea. O le misteri o le whātua tua. Whantungalon maliu malona toi tu mātou te moli ato e le tamae, le nei a reto le ola ma le nei po le whaolatanga, mātou te whafta i ato e, wai alo iei mātou e tutu i o luma, mau auna i ato e, fe soso an mai a mātou uma,
o e ua mautupanga le tino ma le toto ke liso, ina ia whātastasia i mātou, i le maftanga e tasi, a le anganga pa ia. Le alie ia e manatua lau e kalesia i le lalolangi atoa, ina ia mātou wola i le alofa whātasi, ma leo lo mātou tamapa ia, mo seselo mātou epikopo, le itua inga sau mai mai se lo nu whātua tua wa poto poto. Ia e manatua lau au na Yasu amane Fonomaitu, o leo e wala wina mai nei o langa, i le baptisonga na maliu o ia whaatasi makeriso, whapena fo e na mautofi o ia ala i lauto e tu. Ia e manatua, matua uso matua whawhine, o e fo i atu le mano longa, wha moi moi to e tu wa e, ia e talia i lato whaatasi matangata malili uma, i le mana malama o lau a fio. Alo whamai ate i mātou malava, na ia mātou wao ngā mātou te awai whaatasi le ola whaavavau. Maria le tina tau pou o le atua, whaatasi ma apostolo sanako po seko pa ia, ma sangata teresia pa ia na mātou sulfanga, ma le au pa ia uma we na wha mariaina lo finangalo i tūpulanga uma, mātou te fia vivi, whane ne e whaatasi mai lātou i laua fio, e la atu i lo wano o Yesu Keriso. Le tamā mamana e, ono ia whātasi mai ia na ia te ia, i le maftanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le manu ato wai lawa fio, i le whaavavau lava. Ia tātou talo male whalangolango le tamā, le tatalo nā o e ke liso mo i tātou. Lave ai mātou le lia mai le anga uma, ma mai a mātou le file mui o mātou aso, i loa lofa muti muti vale, whātau mātou mai le anga sala, pui pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whātaltali atu ma le whāmoe moe fia fia, le fia mai o le mātou whaola, o Yesu Keriso.
Le alia Iesu Keliso ne whai atu lo apostolo, o te tuati a te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa i a te o tau, a wane ie sila sila ia mātou wangsala, a le whātou tuola we ka le sia, a mai a mātou le filemu ma le tasi o lo malo, le awa e soifua i le whaavavau lava. Ia te o tau tu mau le lofo o Keliso. Ia fatasi ia tātou whasoa le file mua Keliso. Ie whaiwheau. Ku whaiwheau. Whauta ia Iesu Keliso. Whauta i le nā te vese anga sala le lalolangi. Amu ia o e maa ua walau lia le tali suanga le tamai mamoe. Le ali e o te leo nā le upan mai hopa. Nā e te lawana. Mālono ai nunga. Pea tino man toto Keliso mau o mai tātou le ola e whaavavau. Amen. Kokele au. Thank you.
Uma le toe Sauniga. Ia tu atu lele avangoa le ainga mo se latou tala. Ma le whaaloa lava. O whea iu. Pele kausia. Oi. O le alofa i o mane ia oi. Ma ko wo le lau o sau savai. Aku mane ma Sister Monica ma iswhai a onga i. E ma ko mai ma bongalo e ka whea o tawa. Ia me whonga laua umal whongkanga. Ua whaangoi mai uma whea o ngā arafua ma sale longa e oe ka whao i a inga. E o ka au mai e whao ngāle avango i Australia. O mane. Whakoa ue alango wawe alua uango misa. E le mwhainga o ngofu. Kei minga nganga o au sale longa. Fa me mama ka o whaakasi ka whao e ke pākele whenga o misa mai o ki saue le wha mai mai alo ko lua ma o ma moia paulingo pu e merma va le aso so ai ma o mai mon meo le mai wa ese fo ia so la ik e bol foi kenge o kangaka ai mai ia lo fai ko lua ke fia lua ma o mai whaakasi le vete ne asonga sa le vete mo me nga ka ke lo wa sui mane wa ngofo lo ya o ke lo pola la vai nga fai ai ko sui ya mane kwa o vale lo fai ya o le lo fa lo lo mane la un ale fai ka ko kalo ia ta talo le tamae le tua e ona le malotsi lava, mātou te talo atu mo lo mātou tamā, lo mātou tuangane, lo mātou uso. O mane sua, o lewe walaulia i le nei aso, mai le nei ola whaaltangata ma le lalolanga. Ia whamaina i le nei talisuanga pa ia, ma vatu le oli sanga tu mau, o lena te patasi la ua fionga, iaso umolo naola. O le mātou talo lea ona o ke liso, lo mātou wali. Fionga pātele, alala mai lalo ma le whāloat.
Ia whātasi le alima le o tau. Ia whāmanuia mai le tua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Au ia o tau le alofa, ma le file mua ke riso. Le atuai e whātai.
Camisa. Oh, may lao camisa. Seu camisa. Lala ko dia po fio. O sai mai le ko ikau ko mai camisa. Tali. Ina ka koy. Lalu saya tak ala lalu. Mai le kuai mai ko paso. Ia la amakan le se umada. Paior kako ainga ia mai ko nganga ma fingalo la fair kako Sauniga mulmuri mo Fonomaitu. Sile lima auto. Tunga mau ya po tolu na e whapaia o mai tunga mau o e uma e whātua tua e lau a fio. A fio mai e whālani. A mai lau kalasia. Whapaia le ma le whanua e ta oto e lo mātou tamā o lo mātou uso. Ia lango mau ma le loa e te fio. Nei tae au e o le whaavavau. Wai loa e mane, e mita, a wao le ele ma le whanua pe na e saunoa o mātou. Mātou tupunga mai le ele, o le ele foi mātou te toe foi ai. Le tue manongi malanu mea uma ona oe ai pai mai ona mātou manongi le i lo manongi ai pai mai e le leile mea mātou te tiu wha mātala oa a fio mai e iai pelo manongi le nei whanua e ta oto malaunga mau ai mane nei tae au e o i le whaavavau. O le viinga le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Pakele. Tātou tāusia o tātou tamā ia Fonomaitu. Lunga o le atua o tātou wali o Iesu Keriso le na petalai mai. Wa nei o toi tu ma le ola. O le whātua tua mai a te au i lama na oti a e ola lava ia. O tangata o la uma o e whātua tua mai a te au. E le oti lava e o le whaavavau. Ni ena i tangi ni maliu o la ua o la salo. Ia e wha mawhanawhana mai a te mātou o whanonoa.
O la mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie Fonomaitu. Le ali ie na e whātuina o e ua mariliu. Ia e fua ina le ola e whāwawao. Ia Fonomaitu mane sua. O la mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie Fonomaitu. Le ali ie na e fola i le pangotana salamolua te whaatasi ma ia Parataiso. Ia e whaawufale na mātou uso le tamā i le manuia o le langi. O la mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie Fonomaitu. Le ali ie na e whaatai le ina o mātou uso i le vai o le baptisonga. O le tanga. Ia e whaofi ante ie le mātanga le au whaia. O la mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie Fonomaitu. Tātou te talo whaatasi nei le te talo na o mai e lo tātou wali i. Lo mātou tamai o le langi. Ia lo swapa, ia lo mai o maro. Ia whaia lo whianga o la rangi e mea whaia le langi. Ia e kua mai a te mātou mea sine. A mātou mea are whanalea. Ia e whanamana i a te mātou la mātou. Ia e mātou kore mātou. Awa koi te ina i mātou pāsuso. Ai la ea i mātou maria. Ia alu i le langi o lono amani. Ei lai Maria nomu fia fia. Tamā e whapea lava pea oe, e le i ua tau sanga e le mawai lo walo wha muti vale. Se i mātou sanga mana tua e pupu le o langa, le aso fo i e oti ai wana o la ua fia e te sila fia. Tai ta ina i mātou i nganga pa ia iala o le amia tonu, ma le amia atua i aso uma o mātou o langa, ia mātou au auna i la ua fia o te tonu o māputanga lau e tāne sia, i le whātua tua e mausali, ma le wha moe moe o mauti noa, ma le lofa i tangata uma, mātou te uru atua i le fia o lo malo, e ala ia ke viso lo mātou wari i. Amen. Tua, Fonomaitu mane, oe le fuefu, e te toi po i le fuefu, i a susuru po i lo malama ia te ia, e a le tu lava. Ia whaatasi le li i mautou. Ia whaatasi le li i mautou. Pamanuia mai le tua ia i tātou umalawe o whaamuli, pamanuia po le whainga malanga mani. I lona lava suafa, e tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Salve Regina, Mater Victoriae, Vita Dulcero, et estas trastave, agela tuus, esurestiere, artes suspiramus, genetes et petes, in adlaia Pare, et abeto, abora nostra,
aku na mapengau lu makongo te kalena ya mai. Ia koi mama malu o Tupai kokoa o malai le pea ma vai komu. E kai komu ma sau te kaimi o mapai ia i sa mako kala. E le kai komu o leo ua malolo aku le kalena ya komu mai kulo ma ori o sama kumau. Ia malo pai o pai bai da upio ma tomana kuko. E bai se o loa ua ke vai mo kai au. Ai, mai au masuyo pai o ainga. E walau pāraro i rau pionga ne. Ka mā, o sese, e mai se o loa wā. Wai mau o lunga o ngei pokonga. Nā kou, a pio aku, masu aku, ngau kāre ora tampasko. E whai aise, vai mā lua ngei au uri. Ia ma koe wha uma koe sa mā kou kala ma le nganga pāraro. La kalo fa akule. Nei vai o le asu. Tu mai ole. O foi ngalo nga tofi le tua. Ia fa pele. O malu le asu. Salo le tu la la ia ile. Ia le foi ngalo ia le tu le mo. Tatu e kalesia pa pe le malu le walaulia ia e sila fia foi ai le walaulia ia le me kau po lu mai o ngo foi po I le kau fa lo ak alo a ngo lu mai o lau o wale lau foi ngalo pa ia le kua ai nga foi le akele mai ka sa o lea ua kufaku si vaega lea ba mai a makaile fangofi le muai gei kai bilaso a lea ua faorioni mai le pomu ya uma nga sa uma ka mafukanga vel faaloalo
Heta sile suafa he mawai le mana he mawai le ola le suafa o Yesu nalanga le pipili alofa mai le ai se auro se ario le sua fai ai le pule tula ia masavali uasa oloto mavivi heta sile suafa he mawai le mana he mawai le ola le suafa o Yesu usita ai te moni he malolo ai mai ua faasa o lotoina ila to ua saisaitia tauina fa atua le sua fa le alo o le atua heta sile suafa he mawai le mana he mawai Amalulu aku le. Pai al moka singa 5 minggu ke mai ka pe le wa fio mai le fio ngai le ake pikpo. Mai vala aku le mai ngol PTA fa mol mo le senga fa ya onga a fio mai lu mai le mau al ko a ngo ai. Ben fa lo le wa la kalo fa ku la wo fio ngai le ake pikpo. Lau fioga Moses. Alonso fu puia. Bako ke fakala fo alu ia ku la fionga le pipo la fionga Moses lo wabanga wa lu manga fa mole wa sau ku I vaega nga chips mali e fa ngofo file muai le fa foga ye uli mal fa muai fa mole como ficanga Alicia, não conhece?
whaalu ka mawhikanga. Ia. Whamolele, sia, whaalu kako ka mawhikanga, alu mo moi o lau whai ngā luenga, whamolele, kako ainga, ka penga kau mawhikanga. Ia. Wah, whamolele. Mua o le whionga le ake e pikpo, ia wha solo kulo le. Whionga ia pa kere kai kai ia ka ngā luenga, ia wa pēa le. Au whai ngā luenga le akua, whai ngā luenga pa ia. Yo voy lumba y a la peca y lo voy. Vala waku malfalo alo le ufionga ki akono elia se fa pa ia ka mafukanga. Falo alo.
Kuku dah lola. Elelei ona alo mali e kalingol sua fa alwalu mali e awal fa ko pea ole kide kaibi ai masalo se lao ngei ole aka mufaya ko ai samba ko fa lang Olea wakala makila kai gan budia au lea ngako ayai pe au pe olkala ya ko a fiki langi pula le foi waka oko le foi waka oko le aka pe kala yala fai kau po balong ko fige ole so mako kaofi ua pa ia mama walunga le aso ua malu fo i de moka mako ke fak loa kula il pa ia fa fal bok il fio ai le fionga il aki e pipo la u fionga o sese le ga ka vo ilea le fionga ya pa kere le pule o le kaka luenga va be vo i pa kele a le malu ile ufinga luenga ko kofi ele akua le gaka mo ilea ole a fio fa fia ngaina kaulangi faunga le pa ia ile ka le sia yon kulanga kofi bonga kulanga falupe le gaka mo ilea le a fio li mai ka fa ya onga ole la mua kaofio pa malu lava lea o Samoa wao ol pa malu foi lea awa ainga mora ko kama mainga pa pea ko bo pule ko au mara kaua aiga le kai malva o funki la sorgei ba ko kaofi ua malu mawalunga le ua masi mai le fala ka wa fio mai le po le nga kailea o le mawalunga le au fainga lo nga kofi le kua pa pe le malu ese wow fia kongo le boka de papea sa mako fa planga o le ala o lo kula yaku fai ya msui o ai ngalua ai mai se so mako paulo mako ke maluai pa ia wa le fio ainga le fa o kaua papea le flainga ya le lunga
le ngā ka fo I lea le fio le sao le ai ngei lo kapua I mai le fionga le whaumunga le kufia whapea le masiofo le fo I fio ke sa malonga ua lumba ai ka ngangi le mamalu yuso li maka mapa ka waiku matsau whainga kua o ke mamalu o pa ia lea ua maua lunga ai le aso ke a rau kula yaku o lea ua kamwhai ai ngalua a wā se mea alofa kusa palige yaso pa pēr leo sa mako whamklanga le a kaum whaiaku ai ngai lua lau fionga ele epu pō lau fionga Mosese lau wha kamali leo tawi aku lau ula lea Basolo ua tawi aku le vailolo malsuinga le foi wa faoli oliaku le mo msa al sua kan sua o lau sua kan sua o le mangu palangi o le ua uma ma fa ke kusi ma ku ke kusi e Afrika la walu le fuka ya eu fiaku de mangiki o kamari lau ko fa le o fa o le yak ya lau au ke sa le o kakala Lali si Bel. Ah, lali si Bel. Donc lali si Bel la so. Lali si Bel na. Wow. La wofionga la ki epipo Mosese. Ele ka o fie lo o fio mai ua mai kau ai ngalua ua maua lunga le so lo o fio mai me alofa lea Fonomaitu ku hape ai ngalua ila o fio ngai fulu afe pule ole pule ole apo ta hai la o fionga ile pule o le kanga luenga la o fionga pakele Mikaele ia la fa solo le fa olia sak mali le fa olia vai lolo malo suinga leo wa oli aku le mo musa sua
Sua sua. Ole sua kan sua ole pusa wo umang ku yai mang palang pusa mai sila. Eu fiaku le bagiki o kamali. O fa o fa. Lau ko fa le wa fa o le yak. E hafe ka la le mea alofa Fonomaitu lau fionga. Lau fionga ki a Kongo Elia. O lau mamoe lea. La ka mu foyak. Lau fa solo. Yo e fai ka o la ngol fianga nga ka le langi. Al kufia. Na ngala wala. Ah, era. Osa. Vai lolo lewo, ka ri liak. Demo sale wa kapinga ya ole sua kan sua ia ol pusa mang palangi voi mai sila ele kai ga mau sa vai ai ufia ku mgi o kabali Elia ola ko fale o fa o dia o lo pasese kasi de Afrika la lau sunga fiso ele ku ai lalo ele ai ngai la ngai feka o luo lu falele le fionga ku fia la fa solo le wala o fa o yaku le bailoro balo sui wala ku foi male amo sa Kalau sua kali sua o pusti supo ngai ere bawa nyusila o pusti supo mai Australia
E ufkai magiki o kamari. Kofa. Au sunga fiso o lau kofa lea ua. Fa lele ak. E Afrika la le mea alofa Fonomaitu lau sunga. Saulesi. O le whaiwhi au lea malisi. Rewa, o riori aku lau whasolo. Se fa mole lau o fionga pakele. Ia whafkai. Loku. Rapa fua al skuli wale alofa fsosoangi mai proclame. Kai. O le vai lolo malong suinga leo walak. Alo. La ba sa le o moriak. Suka Okay. Tish. Oh. O la usua kan sua wa yai pusamang palangi lua. Okay. Umba ka penga umoi ko wele fai ngas ses. Mangiki o kamali ka yai. Okay, ole lea. Ya. Ya, lau ko fa lea. Olo pa se di maselau kala. Malo, okay. Habis. Ole fai au salsio. Kabul bole lau. Kwa inyo salsio lau. Toiku. Ia lele. O lau foi lea. Ia lele so sang melo. Kai o le a mako ke mai kaule so le lavai. Sa o le lau whasolonga. Ia whafkai. Ko konu foi feo le kuinga le malisi. O le sa iai le fionga ia pakele Mikaele le wa iai. O le si fai feo o le kuinga le malisi o le sa iai le fionga ia pakele ofa. Ia koe kasi la fai feo o le malisi. Ia o ngā kako me i lole ia sarsio koe le fionga ia pakele kwas. Whapalu lua kulok. Bako fai kawe se kuila maape. Le mako ke bafo fawe kasi ale le kuainga. Ia walanga mako fai akulanga lenga e whalolo ia pakele Mikaele. Le foi langa koe mai le si whalolonga nge ia pakele o le kuainga le malisi pakele ofa. Le lawa mako. Wale le ilo. Le laka mfayak. Wafkai. Sio la ia mo kou. Wafkai.
Ia lau whakabali lea. Whawhikai. Lea mo msa lea o whaori liak. La lisi bela la so. Lau sua kal sua lea o alwak. Malo whawhikai, pelengo lau sunga whongo le. Whikalenga ia whongo mai. I whkai mai. Lea o alak. Oi lá, espaço é pouco lá. Kofala. Lau kofala lea o whaori o liak. Lau ke ukusi lea o uma o Sauniga. Whawhikai. Mai le pakene ngare whaibaka. Loku, le la sui le ki albea. La lisi bena la sa. Oi le si sua le la algo. Fai au malolo mang malo le la pasolo ku e loku le. Pasolo. Lau fasolo lea. Oi vai whao malolo mang malo. Oi. La au leola. E pule a o kou. Awa lewa ngau fia sosoak. Kai lo. Le suinga ma le mailoro. Whawhikai. Le mo sale o fa o liak. Whaaloalo le sunga ia. La au leola. Sunga le whaiwhau. Le ufkai le walak. Sua ka sua. Le ufkai le walak. Whawhikai. Le ko fa le ala sunga le fe au malolo mang malo. Whawhikai. Me alo fa le la sunga le fe au malolo mang malo. Whawhikai. Ya fika la. Luat. Loku. Oi. Ule ku ai nga sal sio. Le whamomuaku. Le ramako waku langa ngako ki whaiwhaianga. Whamomu mai le fionga ia pakele kaisari o le pule o le kua ingai whiki. Ia. Samo ngei. Kai lok so so. Loku. Amalulu ako asfa pege e le ia se babe. Pega mais isso.
Se ko fa. Wa. Lo kue. O lo kuale. Ia. Le ko fa le. Pafikai. Ia. E muli aku ke kus. Pafikai le. Manga kuile fionga ya pakele kaisari o le pule o le kuainga. Don Pasco i fiki. Ia. Jesus. Ave yo ia pakele paserio. O le fionga ia pakele peli o le pule ngei Samoa. Ia. Fasan ko fa, mas ko fa. Ia, leu ala ku ko fa mar ke kus. Moria ku ke kus. O sai mai. O le fionga ia pakele pa. Kasi dispake. O le pule o le makanga luenga singa mo. Ia. Leu o fa o ria ku lang ko fa. Lang ke kus. Sei foi mai que ganhar no e al ko fa le lo Kai. muri aku lang ke kus O le fionga ia pakele lui o le kuainga arsasio. ia Oia. ko fa le o ala Pafikai. muri aku ke kus ya pakele lui le wa muri aku O le fionga ia pakele viko. Viko pa. Kuainga lea. ko fa le la fa o ria ke kus le wa fa o ria Pafikai. Ia, o le fionga ia pakele falefao o ngaluei Don Pasco i savai. O le kuainga lea salisio. ko fa le la se va mole la u fionga mo se po sa o ngai pa kele la u mo yelo alo la ke kursi ya Pafikai. Ia, o le fionga ia pakele Kevin. Pule o le makanga luenga i savai. I le kuainga ngai o salisio. ya E ala ga ukalago aku langa i malosi la uka koriko ala ga oike loku popi. E se senga ga uka koriko ma loku popi. ta ile wa o fa ga wala mo li aku ke kus alu abi lai abi o ya lo kula O Kevin nga so. Kevin nga lo Ia, boia. Le fionga ia pakele sina pati. lewa Lo pule ngai kolisi savai. fa o li aku le ko fa le ia ko
Moli aku te kusi. Fafikai. O le fionga ia pakele pita. Lewa fauli aku le ko falo. Ya, muli aku te kusi. Fafikai. Ya, o le fionga ia pakele falangiko staos. Kasi le aki e pikpoi. E saungi ai e umalalangi a saungi lo e fau. Ya, lewa laku ko fa. Moli aku te kusi. O le fionga ia pakele a kongio. Amu ia fongo maiku kawaiku. Ko kele la o skaulanga e mori mawinga longo soifua ngalue. Ko fale wala. Longo soifua kaukua le kalesia. Fafikai. Te kusi. Moli aku te kusi. Kawaiku. Ya. Kau ko i le kua wa uma pa ia pakele. Fafikai. Ka ko se ia le sengo ki a Kongo. Ya. Pe aku sai. Ya, kalpe vai. Se fa bole lo ku bole I ki a Kongo pele ai. Oi. Ia fa manurua ku o le wa koe maua mai e le o sikaulanga sa awai di sauinga. Le fionga ia pakele vise. Pakele vise. Ya. Eu consigo a pakele vise. Fafikai. Wa mai a falangiko o ele sko ingole o buscar o mai a pakele falangiko fa molmol. Ya wa mai Fafikai. Ya ole aka ko se al vesengo ki a Kongo le fionga I ki a Kongo ia fangalele o le sa lango sua wa le saumingo au ngai le fionga le ake po Kai. ki a Kongo fangalele. Ko fale wa. Fa audio dia. Fafikai. Moli aku te kusi. Fafikai. Le fionga ki a Kongo ia mangalo. Ko fale wa. Fa audio dia. Teu curso. Moliar com o teu curso. Fafikai. Le fionga ki a Kongo ia Nicolau. Eu vou lá, ela vai com o que Ya, modia ku teu kus. Fafikai. Le fionga ile ki a Kongo ia Maselus. O ki a Kongo le ngafa malva ingol soifua malolo ingol. Ake po. Maselus. Lang teu kusi de la kam fayak.
Lea, ua, kam vai aku lang teu kus. Ole, ua mai aki a Kongo. Kai. Ia ae ole ia inga I whale kua o ki a Kongo ngā o mai e mori mau le aso fio fio le pule a onga. Ia, la kam vai aku ngai, da lo fa ia. Maria, o wala alu fo le aso ngā lo wha ko ese kalua I disia e ria ia mai. Aua. O le fionga ki a Kongo ia Sakaria. Elia. E ua ngau ka kalongi na ki e piku wha maloro. Teu kusi lea ua. Kau awak. Ia o si wharekua ia whaasalafa. Ia. Walaku teu kusi. Ia o le afioga I le wharekua o le me kukisi a Christina. Whaasalafa lea. Christina lea. Nela sau. Oi, loku. Whamalulu aku e iei se kaimi o ngā makupai aku lea ele. Hei o ngā efkalai. O lea me fai o sua. O si sua pite. E ko wha lea i ele mia loku whamalmole. Oi. I ele mia whaife au me kisi. Oi. Ia whawhikai. Ia whawhikai. O longa wharekua lea ngā kalai mai e loku. O Christina. Lea. Oi. Lea la. Ia lelei. Whawhikai. Ha, luan. E mole aku te kusi lea. Whawhikai. Ia mole. Se wha mole po o iei se si o leo whainga luenga I kei wa ia wa so o makako leo whainga luenga ka waiku ia ia masalo leo wa mai aku ia pa ia le au whainga luenga po le aingo sa levi Afkai. La li liun po kala me lesi vaenga. Le ai le fo munga mo li pai na pensa. Alo maia la wo fio que sa. Ele faia ku ko ilalo. Ye aso mo lo fio mai. Kaluanga. O ale malo e fo mai ku e. Sa le faia mo e. Fa ka mala ke uma. Lo fa solo le alla ufion che sa. Lo fa come lì le o fa o dia. Le mo sa le o sua. La sua calzua. Ka io il malo. Io che comari.
lau ko fale ala o fio ngai ke sa lau ke kursi pia pia problem moriaku lau ke kursi askala dia jadi tahu tak dia tahu salo lewa mau ku aku le vaenga ko pau ale vaenga le koe o ton pasco wa ta pega bele le sao le ko ku o ko le sao ya Koe pau alea ka kou malplip. Fa solo lea leo lo ulu e la mua ye kai la onga. O whakmari leo. Leo mong sa, leo wa, whao nio riak. Afrika lali. Lali sua. O la kou sua ka sua o le mang palangi le wo umong ku ki ku si Afrika la. E mori aku. Le mangi ko kembali Wah, aku kofa. Aku kofa le. Lepas. Lepas. Yeah. Fai mai a fongo mai ku langa onga longa faku le. Me alo fa fongo mai ki mai he lua e. Ko su Afrika la. Hier faus. Lau mai du mal faus. Fauso, es faus. Hier faus. Lau mai
Faoso le aonga ton Pasco. Fia. Se lau pusa pisupo, se lau pusaia. Lau. Jadi leu. Oi. Salsio. Iya, Kak, saya uma. Iya. Raposa, gasoleta, raposa, salsio. Malova fkai. Faili. Le mangaku le lau mua sa kuaia ko faia Fonomaitu i makangi olo a wale whaafoefoenga o alo mawhangau le ngaka o le kralesia o le kumaloa o Samoa akoa whaafikai Koe pau ale o le mea o uma tau iale te kusi mo kaposa kasi te kusi ai fio mai ko kaposa nga seleka la ko me alofa le lima silau whaafikai lima silau fo il me alofa mo kaposa salsio whaafikai aku ai vai la ko ala usau salsio loku oi koe pau ale uma loa ia a malu fale malu vo fafo o le ye le lu fale le ye ku o le aiga le la kam fai mai lang fak mari sunga ile kau sim kanga wenga bang malo bang malo le la kam fai mai lang fak mari ia whaafikai ya lu fa fai tele be ele ka ye fale fai au fa mo mole ele ka ye fale le fai au le pa ele le ai wa wa ya ise o ni dol ka kamadi ya la fa so ale a la suga ile fa fi ngai nga ye ku le ai la fa so a
lau fa kamali mai lolo malonga suinga sawi la mom sa le wa ngai mai sua kan sua o yai mal sua kan sua fufi lui magi kimali Faul melang ko fai mai mua sa mua le công ngô phê le ai nghe le lúc pha le pha le nghe cua ai lâu có pha le lâu có cua xì Africa la le ngaka voi le ye voi epikopo ye cua ai le sunga ya kangaloa le wei nga be alo fa le ke kus wow wow uma sei dal belak dale si venga poesia wow oi io le voglio ele se si lu pe fa le ye ainga skenge el state lewa o le melang fa bali bali por kofa fa kembali Au maloa fai ngā mea ko ainga ia la fa uma. Loku. Podia ko pa wale. Suakan emom sa. Suakan sua. Ukaile. Ia le malo. Loku. O vai nga le fsi tongo kwa ila ufaukanga. O le wa ye ko ufaukanga ile. Ye ku o le aiga. O le la ke ai I bale ingaki o la voluma ke sa. Pe ku se ave o. O le o ko. Ia le la kam fayak. Pa fkai bole ga luenga le nga o an kai mi wala au le kua ile le uso ia ai salem fai ku walo ko ga luenga fai pe ko fa kam hadi de alu fa kam ali de le mong sa le o uspi supo sua kan sua le o ufka ile o ala escofa sila ka la lu ka yo fa ka mari yo e fa penga e te yang fa ya ko le se ba be ko nga so va pe ge
Se fulu pusa pisupo, luas fulu pusaya. Baik lubai, baik lubai. Baik lubai. O me alofa le ila uluma ke sa e lima se lau kala. Leskege sia paisang falo. Leskege anti leskege lu to malo. Leskege. Iya. Kau bawa le kau kau ayu apa boleh. Iya, boleh tu pusi. Kau pusang asyik luar. Kau buat sembilan anti leskege. Ini faya nga. Kuku ai lalo langa koe oese koe tau taraka we. O taku ai nga le koe e ai fai sua. Ya le la kam fai aku lau fa kamari. Loku. Ele lo wa bango le mangure mo wasi ui. Ya ye o que le fa peo se kau nga vale. O le kupua ma le lau ai ma o kai fia o freaka. E loku. O lau lea. Loku. Ai le winga. Alei ngo so ak. Ia. Koe paua lea. Malu luak. Koe paua lea umaloa. Ka voenga e make mai. Ia le koe paua lea. Ko ngise kulanga. Ia. Ia. Leskege. Aua ke vavi. Ole mako kulai e fai mako masui ole ekalesia. Langa ole ekalesia nga kaukua ma au ngai Fonomaitu. A o se upo le vai diu le ki kau amaya. E amuri o nga e whikalai le iai. Nga mako whapenga. Se lau kala. E, loku. O kai awa o le afiafi e lonu ayaso. Alanga e whikalai loa. O le iso mako wamangoa. Leai. Ela lea no ususo wako. Leai. Langa e whainga ka. Ulanga e peonga iei le so. Ia. Ela lea no ususo wako. Maia le kala leu ki kala ngoai. Ma whaingo fie lea. Ai maua mai le mele ngā le kasia le upu makala ngoai whafkai whailonga koluse mako o whakaria o kou mana mua ma. Le ainga. Ela lea o ke pipore ai. E ke whamaka whiror kako waso. Le iso mako wamangoa. O ke leo o i kulanga ia. La leo o ngaru foi me am ku ngaru so mako leo. Paua se mako so waku ai ainga lea. Kusa male so. Ke leo wa. Ia. Makari. Maria mai. Sila ile amakanga le mea. O lea amaka ile ake pipor ka mao le puleanga. Whawhenga inga kaurangi ma le kālesia. O ke leo. O le kwa o le mele ki kau whekalai ai. O ke leo. A o le whaka o kua upor ka gofoi. Whapiko sa whainga e sa whainga. O ke leo e kulanga lea. Ia, mele whaka leo le malau lea. Ai malia e mai. Kapoi mai. Kapoi mai. Malia mai. O le kako wanga whai e sa whainga. O le ala ngā so mako upu. Le ala ngā so mako upu. Se la se foi. Pawanga le me ika kele la ke po. Me io me fa sa moa. Ai loer ka kakalonga kai. Na ia se